YO KADI nga adda nagdisaan ang makaawat iti confidential fund ken intelligence fund iti gobyerno. Ngam anya KADI ti bagbaga ti COA ken DBM seknan iti daytoy. Amwan kini Dianne Monica Tucay. Ti confidential fund ket kwarta ti gobyerno anay lasin para iti confidential activities ang mausar iti national security, intelligence gathering, law enforcement ken public safety. Saan nakas iti ordinaryo o government spending, daytoy ket pondo asaan nakasapulan nga adaan kadagiti detalyado a resibo ang magunodan iti publiko gapo iti sensitive nature dagiti aktibidad. Nupay kasta, may pabaklay dalata kadagiti paganurutan ti gobyerno ken auditing. Mapalubusan daytoy a pondo tunggal mabukol ti General Appropriations Act. Maararamat daytoy para iti surveillance ken intelligence gathering. Iti 2015, impablaak ti Commission on Audit ken Department of Budget and Management ti Joint Circular Order siknan iti umno a pananggastos ken panagaramat iti confidential funds kadagiti masaknan nga opisina ken ahensya ti gobyerno. Tinasaw a pondo ket appropriate nga aramatan kas kadagiti AFP, PNP, NBI, NICA, Bureau of Custom, Immigration, ken dumapay a dumaldalan iti naidumduma a proseso ti auditing iti Commission of Audit. Mabalingmat ang maadaan dagiti lokal a gobyerno iti nasa a pondo. No naikalintegan babaan kadagiti pagrebangan da iti kapya ken urnos. Agpada kaditi confidential fund ken ti intelligence fund? Saan? Gapot ati confidential funds ket mausar iti civilian government agencies para iti surveillance ken dumapay nga aktibidad a may basar iti mandato. Ti intelligence fund met ket eksklusibo para kadagiti military personnel, police ken accredited intelligence practitioners adakkel iti akamda para iti national security. Nisigod a Vice President Noli de Castro kabayatan ti termino na nag-allocate isuna iti 6 million pesos tunggal taon a confidential ken intelligence funds iti 2004 agingga 2010 asigon iti COA dagitoy ket dokumentado ken accounted. Dagiti confidential ken intelligence funds ket otorisado ken may latang babaan iti General Appropriations Act wenno ti national a budget nga impasa ti Kongreso ken pinirmaan ti presidente kaslintag. Dagiti confidential ken intelligence funds ket pinunduan dagiti taxpayers ken nairanta amang suporta iti nasyonal a seguridad ken panakay patungpal ti lintag. Bayat a confidential iti gaduma a detalye gapo iti seguridad, masapulat ta a mausar dagitoy a pondo a responsable ken agtalineed a may paulog iti panangimaton ti gobyerno. Stay informed kakailyan. Panaknakan dagiti kinapudno manipod kadagiti mapagtalkan agubuayan ken itandudo ti kinalawag ken panagsungbat iti public spending. YO KADI ati confidential funds ti may sa arason iti asunto a may batbato iti Vice Presidente pagduwa-duaan dagiti kapada na a politiko ti pananggastos na iti daytoy a pondo. Sigunmot kadagiti nalaing iti lintag nasken met a ma-audit dagiti opisina nga adaan iti confidential funds ken intel funds tapno maamuan ti pananggastos dagitoy. Nupay agtaltalin na daytoy asaludsod iti tay-ak ti politika. Ita, yun. Baro nga aldaw, baro nga adal. Dianne Monica Tucay para iti pagilian.